Bisa joystick. Oke. 1 2 3 4 lalu dimatikan. 1 2 3 4. Betul 4. Untuk yang LR. Mode analog plus min plus min plus min plus min, terus ini plus min plus min plus min plus min. Saya ulang, plus min plus min plus min plus min. Untuk yang tombol plus min plus min. Sekian pengisian, terima kasih.